Hello viewers, apna khan ke ekdam afsos khobor enaka janai di ase. Tuesday morning te around 11:30 AM din phale Dimapur aro Kohima major te thaka National Highway 29 te Dimapur pra Kohima te jai thaka gari ekta mati nala te giri kena accident hua ke ekjon manu mot hoise. Gari tu ulta hoi kena mati nala te stuck hoi ja nimite gari te thaka manu tu olabole napari kena pani te drown hoise koi kena khobor pa koi di ase. Etu very incident tu National Highway 29 Pitucha area te thakise. Bosti manu khan accident hua jaga te rush kuri kena trap hoi kena thaka gari aro manu bi olai dise. Hoilebi manu laga life tu bachabole napara koise. Later mot hua manu tu N Tiswang hua NSC Colony Dimapur laga GB thakise. Tai Zeliangrong Student Union te bi president hoi kena aha ase. Aro etu nohoi kena NST Colony Dimapur laga chairman bi hoi kena aha khobor pai ase. To akiri koa nisna GB Tiswang hua tai Dimapur pra Kohima jai thaka homoi unfortunate road accident hoi kena tai laga life jai ja apna khan sob ke aji laga video pra short te janai di ase.